la, ou dir mwa ena lakol, ena lakol ladan, travay la inn bien fer, mo bizin ale kase la. Donn mwa lakle lakaz la, ta. Dimoun bizin kone kale lakaz pe done. Kote met enn pli zoli nom. Parey kouma nou nepli dir site mintnan, nou dir tou bann smart residence. Kouma mo kamarad Ravi Rigadou li dir, trwaziem inogirasion, se sa gouvernman la dan Cottage. 40 duplex, 80 housing units de 57 met kare. Lor enn terin, e mo bliye mo kamarad Ben dan lape. Sa mo bann kamarad depi MSM exis, nou ansam. Hein, dan MSM, e la, zordi, mo kontan mo trouv li, sa nou pran lao. Enn terin de 4 arpan 52 pers, enn kontra de 91.4 milion de roupi. Seki mo'nn aprann o rez-de-sose, touzour kom dabitid, mo ena enn lasam, enn salon, enn salamanze, enn salon, enn lakwizinn, twalet, saldebin. Lor premie etaz, touzour kom dabitid, nou pou ena enn lasam pou bann zanfan. E sak lakaz, li lor 36 twaz e 240 met kare. Epi, ou lakaz kapav grandi osi, lor 100 met kare, me bizin respekte tou bann kaye de sarz de la MHADC.